banyakubahwa mwese wese mu cyubahiro yahawe n'Imana canke n'igihugu bereye kutari gikuru c'umwepiskopi na bamwe bose patiri mukuru yadondagura sinabwe nihenda tugira amahoro ya Kristu. Yubile nziza mwese, yubile nziza mwese. Mfatiye kuri iyi yubile ngafatira no kubisomwa vyeranda duhejeje kumva nagomba ndabyitse muri izi ntumbero gukenguruka no kurimbura yubile y'imyaka 50 ubwa kabiri yuko abahereza nkuka ari camwa c'Imana kikongera kikaba n'icamwa c'ijambo ry'Imana riba ryateragiwe, hanyuma turaheza tuzirikane n'ico abasaserdoti baheza bakatirirwa. Tubanze rero dukenguruke twongere turimbure yubile y'imyaka 50. Duhuriye hano ngo dukenguruke Imana ku myaka 50. Iyi paruwase ya Mugamba yaragijwe Bikira Mariya Umugabekazi yurijwe mw'ijuru imaze ishinzwe. Tugakengurukira kandi abo bose Imana yaciyeko ngo bakomeze ubuntu n'ubukristu muri iyi paruwase. Turakengurukira kandi Imana yitorera abasaserdoti ngo baze gukorera iyo Mana mu murima wayo, ariyereye Imana ngo yewe bimenyetso by'ubwami bw'Imana mu bantu abatazoba bubaka izabo cyangwa babyara babo. Turakenguruka Imana kubamenyesha Imana inshingwamuryango imihari y'ubutumwa itandukanye hamwe n'imibanuro Kristu yavutse. Turakengurukira Imana cyane ku ijambo ry'Imana ryateragiwe aha muri Mugamba hakavuka abakristu barenga 40,000 nshize mu Gitaramuka na Kibezi zabyawe n'iyi paruwase Mugamba. Abasaserdoti barenga 20, abiyereye Imana 36 n'abari mu nzira benshi bagana ayo mabanga. Imana nikengurukwe cyane yo imenya ukugene iteragira ijambo ryayo iciye kubo yiremeye nabo bagaheza bakayikundira. Igihe twugurura umwaka wa yubile umwaka uheze twarashikirije yuko yubile ifise amamuko mu bwuzure bwa mbere. Itegeko rya Musa ryari ryarashinze umwaka udasanzwe ku Bayahudi, aho yagira ati muzogira umwaka ugira 50, umwaka mweranda, mugira umwaka mweranda, muzoheza mutangaze icese
ibohorwa ku bayahudi bose, kuko bari barabohowe igihe yabakura mu Misiri. Azoba ari yubile yabo. Inzamba cyangwa imyirondwe bakoresha mu gutangaza uyu mwaka wa yubile ryari ihembe ry'imfizi y'intama yahotoye bita yobeli mu rurimi rw'igiheburayo, ariho havuye yubile, ni ukuvuga muri urwo rurimi yobeli. Mu bwuzure bwa kabiri Yesu yaje kunoganza n'ukuzuza iyo yubile, ari nacyo gituma agira ati Mana Data yanungitse kumenyesha ubuntu bw'Umukama. Tubisanga muri Luka 4:19. Yubile rero isigura iyo nzamba yasamirana mu mwanya twavugije, kandi n'umwaka uheze yari yasamirijwe. Yasamirizwa ku mugoroba, buca haba umunsi w'ucyorogwa, ibicumuro, umunsi w'ukubohorwa, umunsi w'urukiza. Uwo mwaka w'urukiza wamurimo gukomeza umuvukano, kwitaho abagowe, kurekuriranira hamwe no kubohoka. Turimbure none ngaha muri uyu mwaka tumaze, iyi paruwase ya Mugamba turiko turategura iyi yubile muri mwaka mweranda. Koko abantu barabohotse, abantu baravuye mu kabi bahoramwo. Ntabyo nomenya byose, mugabo ntagutekereza hariho ababohotse. Harabaye ibyiza by'iyo yubile. Abantu benshi bararonse amasakaramentu, hariho benshi basubiye mu Bukristu, benshi baronse inyigisho zibanagura mu Bukristu. Byongeye nk'uko twari twabisezeranye, hariyo amasengerane yahezagiwe, naje guhezagira isengero rya Gakaranka, isengero rya Nyakimonyi, isengero rya Ruhinga, isengero rya Nyagasasa. Yaraheze arongera arahezagirwa, kandi murabona yuko iki kigo cya Bikira Mariya kiriko kiratera imbere. Ni ikimenyetso cy'uko abantu bitanze bidasanzwe. Namwe nimurabe ukugene asayangana, ngira nico gituma Patiri Mukuru yavuze ko ari paruwase nziza, natahora akunda kubikoresha cyangwa tutahora gukunda kubikoresha. Abantu baritanze bidasanzwe, koko ahantu ni heza, kandi hazobandanya haba heza. Si icyo gusa, abanyamugamba, abari i Bujumbura, mu mahanga, mwaregeranijwe na yubile mu nama rimwe ry'ukubaka paruwasi yanyu. Yabareze mu buryo bwinshi. None sibyo mwahora muhura nk'uko mwahuye muri uyu mwaka? Dukomera amashimana rero.
ese mwokomeza ubwo bumwe mugashira hamwe igihe cyose ngo twubake ibitaro bya Hota na Ruhinga, ikiraro cya Murembwe kimaze gutwara abana batari bake, amashuri ya Gakaranga n'ahandi. Kandi mukoze nk'uko mwakoze birashoboka. Ijambo rero ry'Imana ryateragirwa muri uyu mugamba rirabandanya riteragirwa no muri diyoseze yose. Baba bariye yuko tugira dushike ku maparuwasi ashika 33, ariko ngira yo habashika na 38 kuko hari yashika 5 yagiye muri Rukana nitwe twayibyaye. Hanyuma abasaseredoti dushizemo abanyarutana begereje barenze 300 abihebeye Imana bazi na mutima gusa n'uwoza na burende niyo bamara. Uyu munsi rero iryo jambo riteragirwa rirama ibyama byinshi, ari nacyo gituma mu kanya ngire natire abasaseredoti 8 hamwe n'abadiyakoni 10. Ejo naho nahaye ubusomyi n'abakorezi bari hamwe 19. Ufise nkabo naje duhaye. Muti none abo basaseredoti batirwa iki? Icyambere noshikiriza, Imana niyo yashinze mu isezerano rya mbere n'irya kabiri abayikorera ngo begereze abantu Imana kandi bongere bafashe Kristo mu gikorwa cyo gucungura cyo gukiza abantu. Mu isezerano rya mbere amabanga meranda yarategura ubuzima buzokurikira. Imana yonyene yashize Musa na Aroni ngo barongore igihugu kandi bakigire ceranda. Imana yatoye abandi bantu umwe wese ku rugero rwiwe ngo babafashe muri ico gikorwa. Mu rugendo barimwo mu rugaragwa bagana igihugu Imana yari yabateguriye Palestina, barahunzwe. Umutima w'Imana wari wararonse Musa abashinga naye 70 buzuye ubwitonzi kugira ngo bamufashe kurongora igihugu ciwe babe abungere beza. Imana yonyene yarungise umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo kw'isi, umutumwa n'umusaseredoti mukuru, nk'uko tubigaragaza mu kwemera kwacu, tukongera tukabisanga mu Baheburayo 5:6, tukabisanga no muri Zaburi 109. Umwana w'Imana yarihereje se nk'imbaga itagira gatosi, yongera arasangiza iyo banga abatumwa biwe yatiye mu kuri. Yarongera arabaha ububasha ngo igikorwa cy'ubukiza kimenyekane kandi kiranguke ku isi yose.
iryo teka mwabyumvise, umuntu arihamagarirwa n'Imana, si we aheza ngo arihe na buhoro buhoro ryo kwihaye benshi nk'uko madina mwamwe bishoboka. Imana rero haba mu isezerano rya mbere cyangwa mu isezerano rya kabiri niyo yagiye iratora abayivugira, irongera batira ngo bashikirize ibyiza by'Imana abantu, kandi ntibatora kuko ari beranda cyangwa basumbya ubwiza abandi b'umutima, ibatora ku buntu bwayo yerekana yuko ishobora gukura. Kubaha ni ukubahiriza ubuzima bw'umuntu n'agateka kiwe, nk'uko isabato yagiriwe abantu. None rero namwe mutegerezwa kubaha mukubahiriza abantu mu buzima bwabo, agateka kabo turabisanga muri Mariko 2:26-27. Ega amaleta yose, amashirahamwe yose, ibikomakomeye byawo n'ibindi bihari kuko hari abantu. Umuntu aza imbere y'amashirahamwe, umuntu aza imbere y'amaleta, umuntu aza y'ibyo imbere y'ibyo byose abantu babyubaka kubera hari umuntu. Hano inama nkuru ya Vatikano ya kabiri igira iti icyo cyose giteye kubiri n'ubuzima, ubwicanyi ubwo aribwo bwose, ihonyabwoko, ugukorora inda, guhohosha, konona umuntu ku mubiri cyangwa kumutunguza ku mutima, icyo cyose kimwambura agateka, haba kumufata nabi mu kazi, mu kumwangaza, mu kumugira umushumba cyangwa umucangero, kumufungira ubusa cyangwa nabi, ukudandaza imibiri y'abagore cyangwa abana. Ibyo byose bisa nabyo n'ibikorwa bigayitse, biracafuza imico, biratoza agateka k'abantu, eka mbere n'agateka k'ababikora, biratuka icyubahiro c'Umuremyi. Turabisanga muri cya gitabo Eklezia mu bihe bya none mu kanomero ka 27. Semerera rero yuko ubuzima rikatihabwa, kandi Imana igira iti umwe wese nzomwishuza amaraso ya mwene wabo, amaraso y'umuntu sinzobura kuyahora. Turabisanga mu Mamuko 9:5-6. Semerera yuko akarenganyo, ikinyoma, amacakubiri ayo ariyo yose, ubwicanyi ubwo aribwo bwose, ukwihorahorana, ugukumirana uko ariko kose, ubuhumbu bidashimisha Imana kandi bijanye na kamere y'umubiri, rero ishinga kamere y'umubiri n'iy'isi, batazoheza ngo batorane ubwami bw'Imana, uko tubisanga mu Bagalati 5:19. Ariko tukaba duhamagariwe rero kubaka bwa bwami bw'Imana hari mu rukundo, umuvukano, nuko akanyamuneza, amahoro, ukwemera n'ibindi. Ndemera kandi nkemeza iyaba ibihugu byinshi muri Afurika yacu canke no ku isi abantu bagaruka ku Mana by'ukuri, bagaruka ku Mana akaba ari ibagenza, hobaye ubutungane, hobaye ugukundana, hobaye umwidegemvyo, hobaye ukuri mu bantu. Naye ahabuze ukuri, ahabuze ubutungane, ahabuze neza, ahabuze ukurekuliranira, ha mu muryano
igihe cyose uko niko biri niko biri niko kandi bizokora igihe abantu badahindutse ngo bave mu kinyoma, bave mu rwango, bave mu karenganyo, bafata inzira y'ubutungane. Rengera imitumba n'iyindi, gendera amakaritsiye, mugenda gutanga ibyiza by'Imana, nuko mudatinya uburuhe, mudatinya imvura, mudatinya izuba, mudatinya ubunyere. Ubwo busore bwanyu ntibuzopfe ubusa. Imana niyuhire ibyo yatanguye muri paruwase Mugamba. Imana niyuhire icyo yatanguye muri mwebwe, mugira mwatirwe Bikira Mariya umugabekazi yurijwe mu ijuru, atubere ababere mu ngoro, tugira amahoro ya Kristo.